İyi ki doğmuşsun. İyi ki tanımışım seni. Kendimi çok şanslı hissediyorum seni tanımış olmaktan. Çünkü seni çok seviyorum. Nice mutlu senelere. Didoş, iyi ki doğmuşsun. Nice mutlu yılların olsun. Kocanla harika bir ömrün olsun. Seni çok seviyoruz. Böyle bir anınız olmuş mu? Hala üniversite yıllarındayım. Evet. Sinema ile alakalı ben sinema okumadım. Uluslararası ilişkiler okuyorum ama kısa filmleri çok izlerim. Hani bu işe de biraz böyle meraklı olduğum için çok izlerdim. Yabancı filmleri, başka üniversitelerin filmlerini falan. İlk kez böyle profesyonel anlamda değerlendirdim. O yüzden benim için çok farklı. Dizi Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil qadr. Ve ma edrake ma leyletul qadr. Leyletul qadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve ruhu fiha biizni rabbihim min kulli emrin selam. Hiye hatta madla'il fecr. Sadakallahul azim. Kur'an-ı Kerim Azimüşşan indirildiği 1000 aydan daha hayırlı gece olan bu Kadir Gecesi'ne bizleri kavuşturan Rabbimize hamdolsun. Devletimiz, milletimiz, memleketimiz, İslam alemi, bütün insanlık alemi ve bütün mazlumlar için bu gece dualarda buluşalım. Kadir-i Night mübarek, Ramazan Kerim inşallah. Selamun Aleyke canlar.